Bwskangni Lok Sabha chongmarino naharwi 26 Asrambari ni bisingo khopjak East Behelabari o kaisa door to door camping khwlaijakha. Aro manjakha Khowai Political District Working President Trithit Debbarma tei Asrambari Block Committee ni Vice President Subil Singh Debbarma tei kwbangma YTF, TWF ni adongrok bo manjakha. Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthon! Ayuk lokthon, ayuk lokthon! Bubagra ayuk lokthon! Ayuk lokthon, ayuk lokthon! O Mariwa vote rinai! O Mariwa vote rinai! O Mariwa vote rinai! CPM Congress ni ekta phano vote kwrwi! CPM Congress ni ekta phano vote kwrwi! CPM Congress ni pajao! CPM Congress ni pajao! CPM Congress ni pajao! CPM Congress ni kaisa phano vote kwrwi! CPM Congress ni kaisa phano vote kwrwi! O Mariwa vote rinai! O Mariwa vote rinai! O tarigo vote! O Mariwa vote rinai! O Mariwa vote rinai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthon! Ayuk lokthon, ayuk lokthon! Puila hambai, chini media person jono, chwng haino hai, tini chini 26 Assembly Constituency ni khopjak, East Behelabari bisini, 3 number ward, jemon Jolon Lengtibari, tei Bongsiram kami, chwng o jaga tini door to door khaina bagwi chwng tak khlai tongo. Chwng khaima karon kha bono je chini East Parliamentary, chini Lok Sabha election o chini Maharani PTC no chwng kwplai vote bai khe kwplai khaina bagwi vote rwui chwng abo bai khlaio. Tei hingkhe khe chwng chini borok rok nok bising mane para kami bising aswk tongnai rok joto borok mobile kwrwi, mobile kotor kwrwi eba saimanya rok kwbangma tongo. Borok uansukmano je chwng thanai rok khai chwng Andhra sino vote rwo. Jemon, ADC vote o rikha Andhra so, tarpore Bidhan Sabha o rikha. Tabuk hwnkhe poddo bubaro rinai, abo borok hoito confuse wngjak tongo. A confuse no swbaina bagwino chwng tabuk door to door campaign khai tongo. Tamoni bagwi chwng poddo bubaro rinai, aboni karon chwng borokno sana bagwino chwng tini door to door campaign khlailai tongkha. Sir, tini tabuk to BJP, IPFT, Tipra Motha kaitham miliwi government hai khe bo juk wngjak. Aroni bisingo tabuk door to door norok khlainani thangwi tongthani. Aro kaibwswk bodol tong? Kaibwswk bodol bolte oro abo chakchung simi no. Borok khalai tongo. Door to door to abo jar jar borok khai tongo, chwngbo khai tongo. Karon khe chwng tinta party mili oro khaima ba chino to kaisa chino se chwng nai ba. Abo kuno chwng oro tabuk BJP, IPFT, eba Tipra Motha chwng hinlaiya. Jotono chwng jar jar khailai tongo. Karon khe chwng kisa khaibo tinta party ni bisingo chwng vote to chwng bubar eba poddo no chwng marinai. Abono. Hwnkhe sir, BJP rok le nong logi tamni bagwi phaiya na? Tamni bagwi phaiya kunu kok ya. Karon khe BJP tongo oro o area o panch soi jona ba 10 jona ba hai. Onek somoi borok bo samung khai tongo, booth office rok khailai borok bo. Tamni bagwi phaiya abo hai kunu kok ya. Khailai borok bo. Kintu borok tongo se panch soi jona tongo oro. Kwrwi chini Asrambari to borok nugwi tongna. Oro BJP bwswk bang eba tei chini IPFT khainai jotono bwswk bang. Jotono Tipra Motha no phaijak, 95% no phaijak. Abo hai khe. Sir, bwswk jora tei bwskango kha kajak, bwswk kwplai khai manani hai uansuk, bwswk voter rok twlangwi? Abono ma sao, ang chwng joto jaga no sai tongo, o kokno. Chwng chini Lok Sabha election o chini oro Asrambari constituency o chini voter chwng total tongo 40,000 moto. Chwng oro thanai rogo nukha na ang sain tongo je chwng aphuru khe 39,000 moto chini voter tongo. Kintu casting kha 35,000, 35,000 o chwng mankha 18,000 ni above mankha. Tabuk chwng aphuru to chwng single vote simi chwng mane chini Tipra Motha simi chwng. Tabuk to IPFT, BJP, tarpore chini Tipra Motha tongo. Chwng kwbang mane oro kha khaio, 30,000 ni upor le chwng jemne manai, abo chwng kha khai ta. Mane jate chwng confuse wngna bagwi se chwng o door to door khlai tongo chini borok jate tabuk chwng poddo bubar no ma rwnai hinwi chwng sana bagwi se o door to door khlai. khlaimani karon. Obo hai salbrumno Tipra Mothani bwkhaktwi door to door khlaimani bwskango naharmung tamo tong? Belai no hambai. Chini logi tongwi chini Tiprasarokni kokno thumwi tongnai berai. Belai no media person no chwng hambai ma rio. Tamoni hinkhe chwng tini oro o 1 tarik April chini Purbo Behelabari DC ni under o 3 number ward bai 2 number ward o chwng tini door to door khlainai hinwi bwchalaijak. Tamoni bagwi hinkhe tini Tripura rajyo o duita seat tongo, Lok Sabha election, ebong koisi. Chini o purbo o hinkhe chini Maharaj ni bibi, Kriti Singh Debbarma, chwng bono vote rilainai. Bo tamni hinkhe bo chini Tipra Mothani no kaisa borok, chini Maharaj ni bibi jehetu. Tei bono chwng BJP ni chinno twiwi ba poddo bubar chinno twiwi bo tini bwsa phano bo chini no borok bo kamchwlwi nini ang chummano kintu bwsak to ani ni bwle na. Aboni darai chwng tamungwi BJP no vote rina nangnai. Abono chwng clear khainani bagwino, abono poriskar khai bujok rinani bagwino chwng tini door to door, nok to nok chwng himlaiwi pal khe himlai tongo. Abono no chwng prochar khainani, abono chini main uddesho. Hinkhe taklai chwng asa khaio, chwng agi jebabe chini Reboti Tripura bo je vote manwi jidi man hinlai chwng double vote manwi jidi man hinwi chwng kha khaio. Sir ni sinimung? Ani sinimung hinkhe ang Asrambari Block Committee ni Vice President Subal Singh Debbarma.